لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Сыйлы джамагъат, бюгюннгю хутбабыз, иншаАллаху Таала, ислам динде тюзлюкню юсюнден боллукъду. Багъалы къарнашла, хурметли эгечле, Аллаху Тааланы таза бу сейирлик атларыны бири Тюзлюкчю дегенди. Аллаху Таала ол атны кесине ат этиб бегитгенди. Нек десегиз, ол кеси тамам хар затдан да баш тюзлюкню иесиди. Эм башыды тюзлюкню. Адам баласына аны бла хайырланыуну да Аллаху Таала кеси борч этиб, буйрукъ этиб бергенди. Сюйсе, аны бла Аллаху Таала сюд этиб, айыбына джолукъдурады. Сюйсе, къаза береди. Аллаху Таала тёлеу береди. Кимге Аллаху Таала кечеди. Сюйсе, Аллаху Таала тюзлюгю бла саугъалайды. Аны юсюнден Аллаху Таала Къуран Кариминде да айтады: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Эй, иманнга къайтхан къауум, дейди Аллаху Таала. Иман салгъан муъмин, муслиман къауум, дейди. Тюзлюкню къаты тутуучуладан болугъуз, дейди. Хакъны айтыгъыз, дейди. Аллах ючюн тюз шагъатлыкъ да этигиз. Шагъатлыкъ керек джерде тюзлюкде шагъатла болугъуз. Ариу ол шагъатлыкъ, дейди, кесигизге да, ата-аналарыгъызгъа да, неда джууукъларыгъызгъа да, дейди, заран боллукъ эсе да, дейди. Ариу тюзлюк бла орта айырыу сени туугъан адамларынг бла кесинги юсюнгде бара эсе да, тюзлюкден тайма, дейди Аллаху Таала. Джан аурутуб, бери ауб кетме, дейди. Алагъа бурулуб кетме, дейди. Тюзлюкде тур, дейди. Ала терс эселе терсча, тюз эселе тюзча, тюзлюкню тут, дейди. Аллахны аллында Аллахны ашхылыгъын табаргъа излей эсенг. Даучу не байды, не джарлыды деб къарамагъыз, дейди. Байды, мындан хайыр джугъар, а бу джарлыдан не аллыкъма, бай джарлы болайым да кетейим деб аумагъыз, дейди. Аланы эки къаумуна да, башхалагъа да, кимден да Аллах джууукъду, дейди Аллаху Таала. Алагъа Аллаху Таала джууукъду. Аллаху Таала да аланы халларын тюрлендирлик да, онглуну онгсуз этерик да, онгсузну онглу этерик да, не тюрлю халда да сиз хакъда, тюзлюкде тургъанладан болугъуз, дейди. Тюзлюкден таймаз ючюн нафсыгъыз айтханнга бармагъыз, дейди Аллаху Таала. Сизни нафсыгъыз, сёз ючюннге, дженгерге боллукъду. Кимине джан аурутуб, кими адамымды деб, кими муну хайыры боллукъду меннге деб, онгсузну теплеб, онгсузну аякъ тюбге атыб, Аллаху Таала алай этмегиз, дейди. Тиллеригизни къыйышдырыб, тюзлюкден тайыб сёлешмегиз, дейди. Аллах сизни этгенигизден да толу хапарлыды, дейди. Тюрлю-тюрлю эки магъанагъа берген кибик этиб, адам былай, адамны къатышдырыр ючюннге барла былай хыйлы адамла тиллерин тюрлендириб, Аллаху Таала ётюрюкге дженгиб, ол тюзлюкде тохтамаз ючюннге, ол айтылыннган затха, шагъатлыкъгъа эки тюрлю магъана берген кибик зат этиб, бу халини этмегиз, дейди Аллаху Таала сыйлы китабында. Ниса сураны 135-чи аятында, багъалы къарнашла, тюзлюк деген сёз эмда аны орнун тутханла, синонимлери сыйлы Къуранны ичинде 20-гъа джууукъ кере тюбейдиле. Бир къауум джерде тюз башчылыкъ этиу, башхасында терсликге къаршчы кюрешиу, хакъ, тенглик, тенг кёрюу деген магъаналада бериледи. Къуранны быллай чакъырыулары фикъхде, фикъхни ат болгъаным сагъатда сёлешдик да, иншаАллах, ислам правагъа, ислам джорукълагъа, аны баш борчларына тамал салгъандыла деб ангыларгъа керекди. Аллаху Тааланы сыйлы сёзю китабында дагъыда: «يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل». Эй муъминле, дейди, бир белгили болджалгъа дери бир-биринге ёнкюч джукъ берсегиз, дейди, аны джазыб къоюгъуз, дейди. Аны арагъызда джазыучу тюзю бла джазсын, дейди. Уллу зат болса, гитче зат болса да, джамагъат, ма бу берилиннген адам сатыу-алыу, борч, харч этген сагъатда муну артындан къаугъа-къайгъы чыкъмаз ючюннге джазыб, шагъатла да болуб, къол салыб, хар барысы анга шагъатлыкъ этиб, шериат былай излейди. Шериатдача былай этилиннген болса, Аллах айтса, муну дауу, джамагъат, аз боллукъ эди, шеклик зат къаллыкъ тюл эди. Алай а кёресиз, бюгюн къарачайчылыкъ деб бир сёзюбюз барды. Алай болуб кетедиле ол этген сагъатларында. Алгъан да къууаныб, берген да ышаныб, амма башланады артындан даула, кёлкъалдыла. Мен алай айтмагъан эм, мен былай демеген эм, алай болмагъан эд, былай болмагъан эд. Ол себебден Аллаху Тааланы буйругъундача этилинсе, иншаАллаху Таала, ол сагъатда быллай затлагъа джол къаллыкъ тюлдю. Бу аятны эки джеринде тюзлюкню юсюнден айтылгъаны хакъ деген магъанада бериледи. Алай демеклик, кесамат этген сагъатда хакъдан таймагъыз. Кереклисини юсюнден барады сёз. Хакъдан таймазгъа кереклисини юсюнден барады сёз. Къуранны башха аятында да айтылады аны юсюнден. Аллаху Таала айтады: «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل». Ишексиз, Аллах сизге аманатны орнуна тындырыргъа, адамланы араларында сюдню да тюзлюк бла этерге буюрады, дейди. Бир аманат болду эсе сизге, джамагъат, аманатны алгъан сагъатда адам сагъыш этсин, сагъыш этиб алсын, амма ол аманатны бойнуна алгъандан сора не зат да болсун, аны тындырыргъа борчлу болгъанын, Аллахны аллында аны ючюн соруллукъ болгъанын билиб, анга бир да сакъ болургъа керекди. Эм да адамланы орталарында тюзлюк, айырылгъан сагъатда тюзлюк бла айырыгъыз, дейди Аллаху Таала. Ишексиз, ол Аллах сизге эм ашхы ауазны айтады, дейди. Ишек джокъду, Аллах нени да эшитиучюдю, нени да кёрюучюдю. Ол себебден Аллах эшитиб турады, кёрюб турады сизни этген затыгъызны. Тюзлюк блами атлайсыз, тюзлюк блами сёлешесиз, тюзлюк блами орта айырасыз, Аллахны аллында джууабха къайтырыкъсыз, дейди Аллаху Таала аятны ахырында ангылатханы бизге. Дагъыда айтады, арада дауну тохтатыргъа, дейди, тюзлюкню айгъакъларгъа, эки джаныны да эркинликлерин джакъларгъа борчланнган адамлагъа, сюдюлеге, тёрелеге дегенчалагъа буйрукъ халда келеди бу аят. Сёз ючюн, эки къауум сеннге дау болуб келди эсе, сен аланы экисини да хакъларын джакъларгъа борчлу боласа. Экисини да тюзлюклерине, экисине да толу къараргъа керек болса, тынгыларгъа керек боласа, сеннге ол затны ышаныб, сени ол билиминге базыб, сеннге ол аманатны бериб келе эсе, къарыуунга, болумунга, билиминге база эсенг, ол сагъатда аласа да, ол сагъатда экисини да хакъларын джакълайса, тюзлюкню этесе орталарында. Аллаху Таала буйрукъ халда ийгенди бу аятны. Тюзлюк ол адамланы араларында джюрюген байламлылыкъны не тюрлюсюню да тамалыды, джамагъат. Адамланы орталарын тюзлюк бла байламлы болады. Ансы терслик бла адамла бир-бирине ашхы халда байламлыкъ тюлдюле. Сюдню бегимин, бирси оноуланы чыгъаргъан, шагъатлыкъ этген сагъатда тюзлюкню тутуу ол муслиман джамагъатны магъаналы джоругъуду, ариу къылыгъыды. Тюзлюкден джанлау арты айрылыкъгъа, къалабалыкъгъа келтиреди. Тюзлюкден джанласанг, не тюрлю да аны арты къаугъа, къалабалыкъ, эм да адамланы орталарын бир-биринден айырыу, сууукъ этиуге джетеди. Ишек джокъду, тюзлюк, тюзюча сюд этиу муслиман джамагъатны, бютеу умметни Къуран баямлагъан уллу борчуду, уллу эмда уллу ашхылыгъыды. Анда уллу ашхылыкъ болгъан, тюзлюкню, адилсизликни не тюрлюсюне да къаршчыды ислам дин, тюзсюзлюкню, терсликни, аман тапсыз затлауну, ётюрюк, джалгъанны не тюрлюсюне да бизни сыйлы динибиз къаршчыды, джамагъат. Анга джол джокъду бизни сыйлы динибизде. Алайсыз джамагъат джамагъат болаллыкъ тюлдю, уммет уммет болаллыкъ тюлдю. Аллаху Тааланы сёзюню багъасы да боллукъ тюлдю, ол заманда тюзлюк болмаса. Аллаху Таала сыйлы Къуранда айтады дагъыда: «إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون». Хакъды, Аллах буюрады кесини къулларына тюзлюк, игилик этерге, дейди. Джууукълукъну тутаргъа, дейди, джаман хылымылы ишледен, зинадан эмда аны кибик аман затладан да тыяды, дейди, кери урулгъан затланы барындан да. Сизге ол ма быллай ауаз береди, дейди, сиз ойлашыр ючюннге, дейди. Хасанул Басри, рахматуллахи алейхи, бу аятны окъугъандан сора, дейди, ол былай айтхан эди, дейди. Аллаху Таала бу аятха бютеу ашхы затланы эмда бютеу джаман затланы бирге джыйып кёргюзгенди. Аллах бла ант этеме, не бир тюзлюк ишни, Аллахха бойсунууда не бир хакъ затны къоймай, аны кибик не бир джаманлыкъны, Аллах кери ургъан бир кир затны да къоймайын джыйгъанды бир аятны ичине деп. Бу аятдан кёп затха хукму зат, ашхылыкъгъа да, аманлыкъгъа да кёп затха хукму чыгъарырча аллай бир терен магъанасы болгъан аятды дегенди. Дагъыда Абдуллах ибн Масъуд да айтханды, радияллаху анху, Къуранны бу аяты адам тырмашыргъа керекли ашхылыкъланы, адам кери урургъа тыйыншлы джаман затланы юлгюлерин бирикдиргенди. Ол джаны бла ма бу эм магъаналы аятды деп, Ибн Масъуд да бу аятха аллай магъана, аллай багъа бергенди. Кёресиз, хар джумада, хар хутбада айтылыннган этеди. Бу аят хар межгитде эсгерилиннген этеди. Аллай бир уллу магъанасы болгъаны ючюн. Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, тюзлюкчю болургъа буюргъанды. Ол дуниядан кетгинчинге тюзлюкню тутуп да джашагъанды, джамагъат. Тюзлюк джерде Аллахны базманыды. Аны себеби бла унукъдургъанны эркинлиги сыйырылады. Биреу къарыууна, кючюне базып, онгсузну унукъдургъанны эркинлиги сыйырылады, анга аллай джол берилмейди. Унукъгъаннга, терслик этилиннгеннге къайтарылынады аны хакъы. Аны кибик къарыулудан, къарыулу къарыуу бла этген терсликле онгсузлагъа къайтарыладыла, орунларына салынадыла. Тюзлюкню себеби бла тюзлюкню айтханны тюзлюкчю этеди, Аллахны адамны аллында да сыйлы этеди. Ётюрюкчю да терсленнген этеди, терслик а артха ыхтырылынады хаманда да. Зорчу, терслик этиучю айыпланнган этеди, айыбына джолукъдурулады. Дунияда къутулуп кетсе да, Аллахны аллында къутулургъа амал джокъду, джамагъат. Ол себепден адам унутмазгъа керекди, тюзлюк аны эки дуниясыны да насып эшигиди, насып ачхычыды. Тюзлюкню хаманда да алгъа салыргъа керекди. Сыйлы Къуранда тюзлюкню юсюнден буйрукъ, насихат къуру джашауда сюдлюк ишле бла, ёлгенни мюлкюн юлешиу бла, осуят этиу бла, юйлениу бла, неда талакъ бериу бла байламлы болуп къалмайдыла. Аллаху Таала тюзлюкню сёзде да, тилде да тутаргъа буюрады. Тилинг да тюз болургъа керекди. Аманатда, шагъатлыкъда, хар затда да тюзлюкню буюргъан этеди Аллаху Таала. Къуран Каримде тюзлюкню тутууну, тюзлюк ишлеуню баджарыуну юсюнден ачыкъ айтылгъанча, кенгден сездирилип айтылыннган аятла да бардыла. Муслиман адамны джашауунда тюзлюкню бек уллу магъанасы болгъанына шагъатлыкъ этеди Аллаху Тааланы бу сёзлери: «وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا». Артында, дейди, къарыусуз юйдеги ууакъ сабийлери къалдыргъан да сакъ болсун, дейди, осуятда аланы джашауларыны сагъышын этсин, дейди, Аллахдан къоркъсун, дейди, дурусун айтсын, дейди. Былайда бу аятха алимле, джамагъат, талай бир магъана бергендиле. Артында сабийлери къалып кетген адам тюз осуят этсин, дейди, аланы орталарында деген магъанадан сора да адам сагъыш этсин, дейди. Биреу, дейди, биреуге терслик этген сагъатда, бир онгсузгъа, бир ёксюзге, бир джакъсызгъа терслик этген сагъатда сагъыш этсин, дейди. Кесини уакъ сабийлери къалып кетип, кеси да кетип, дейди, сабийлерине, онгсузларына да алай артыкълыкъ этилинип къалмасын деп, аллай сагъышны да этсин, дейди. Алай Аллахдан къоркъсун, дейди, дурусну, ашхыны, тюзню айтсын, дейди, тюзлюкню этсин, дейди. Ол себепден джашау, кесигиз билесиз, джамагъат, сынам дуниядабыз биз, чарх тёнгерегенча джашау алай барады. Бюгюн кюнюнге базып, ышанып, бюгюн кюн мен былайма да, тамбла уа мындан да иги боллукъма деп тюл, огъай, Аллаху Тагъала, сен бюгюн терслик эте эсенг, ол терсликни сеннге, сени баланга, сени туудукъларынга деришинге джетдирип, къайтарып къояргъа болгъан этерикди. Бу затха кесинг, ызынгдан къаллыкъ тёлюнге да сагъыш эт, дейди, къуру кесинг бла къалып кетмейин, дейди. Бир къауум аятлада тиширыугъа иги болууну юсюнден айтылады, джамагъат. Тюзлюк деген термин сагъынылмагъанлай. Аллайладан бир-эки аятны сагъынайыкъ, иншаАллаху Тагъала. Аллаху Тагъала айтады: «ولا تعضلوهن لتذهبوا لبعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة». Эй, иманнга къайтхан къауум, дейди, сизге ёлген джууугъузну юй бийчесин алыргъа халал тюлдю, дейди, ала кеслери разы болмагъанлай. Бу, джамагъат, ислам динге деришинге болуп тургъан бир зат болгъанды. Исламда да иманлары, дин къарыусузлары болгъанла этип тургъан зат. Адам, сёз ючюннге, джууугъуну тиширыуу къалып, эри ауушуп кетгени болса, аны мюлкюн кючлер ючюннге, кеслери сюйгенча анга юйленип, анга эркинлик да сормагъанлайларына, аны къалай сюйселе, алай хайырланып тургъан этгендиле, аны рысхысын, аны мюлкюн да алыр ючюн. Алай болмаса, аны аллай затлары бла хайырланыр ючюннге, кеслери сюйген кимге болса да бирге берип, муну да рысхысы бла, мюлкю бла хайырланып, аллай затла этип тургъан этгендиле да. Аллаху Тагъала аны юсюнден айтхан этеди: ала башха эрге барыргъа разы болсала, дейди, сиз алагъа берген къалымдан не аз да ызына излемегиз, дейди. Ала, сёз ючюннге, тиширыуну кесини хакъы барды, разылыгъы барды. Кеси разы болмагъан джерге тиширыуну алып, берип иерге эркинлик джокъду. Сёз ючюннге, ол харам иннет бла аны мюлкюне, башына ие болур ючюннге деп, алагъа юйленнген, сюйселе, сюймеселе, юйленнген халда алай этмегиз, дейди. Кеси башхагъа барыргъа излеген болса, дейди, ол алагъа берген къалымны, бизде, сёз ючюннге, джамагъат, бу зат, тиширыула, бизде ол затдан уллу, бизде ол бернеле, немеле бла миллет къарыусузла кетип турады. Бу зат бла онгулары тайып турады. Амма ислам динде бу затла орунлу тюлдюле, ислам динде къалым барды, махр барды. Ол тиширыуну кесини эркинлигинде болгъан затды. Сёз ючюн, муслиман къраллада бу затдан орунларын алып, тиширыула алай джашайдыла. Уллу къалымла салгъан этедиле. Ненчаны сюйсе, анчаны айтхан этеди. Къалымына, мени къалымым ма бу болсун деп айтды. Къарыууна базалгъан барды, берди. Аны джарата эсе, алай болалмагъан, башын алды да джанлады. Сёз ючюннге, алайды. Бу затны Умар ибн Хаттаб гитчерек этерге излегенде, къысхаракъ этерге, бир джорукъ салыргъа излегенде, бир тиширыу туруп Умар ибн Хаттабха: «Не, Аллахны оноуун, буйругъун тюрлендиргеми излейсе бу?» — деп айтханында, Аллаху Тагъала кеси тиширыугъа берген эркинликни сен алыргъамы излейсе деп, Умар ибн Хаттаб ол тиширыудан да кечмеклик тилеп, терслигин да бойнуна алгъан этген эди, дейди. Алайды, джамагъат, бу тиширыуну кесини затыды. Сора былайда ол берген къалымдан аз да ызына излемегиз, дейди Аллаху Тагъала. Чырмау болмагъыз, дейди, ачыкъ аман зина ишлери болмагъан эсе, дейди. Ала аман хылымылылыкъгъа, хаулеликге, кир затлагъа кетген болсала, ол сагъатда аны иши бир башхады. Аллай заты да болмагъанлайына уа, дейди, сиз аны затына кёзюгюзню къарап, быллай хыйлала къурамагъыз, дейди. Кесигизни юй бийчелеригиз бла хурметли джашагъыз, дейди. Аланы сыфатларын сиз джаратмагъаныгъыз болса да, дейди, ол сиз джаратмагъан затлада Аллах сизге башха тюрлю хайырла этерге болур, дейди. Былайда Аллаху Тагъала, сёз ючюннге, тиширыуну юсюнде эр кишиси бир затын джаратмазгъа боллукъду. Не сыфатын, не къайдам этген ишин, болумун, къымылдагъанын, не осун, не бусун джаратмазгъа боллукъду. Аллаху Тагъала айтхан этеди, сиз аны бир затын джаратмай, не къайдам, не саулугъу джокъду дерге боллукъду. Аллаху Тагъаланы сизге бир заты бла, сиз бир затындан хайыр алмагъанлыкъгъа, Аллаху Тагъала аны юсю бла сизге башха ашхылыкъ берирге да болур, дейди. Аллах аны юсю бла сиз сакъламагъан бир игиликни сизге берирге боллукъду, дейди. Сен кесинг да ангыламай турургъа боллукъса, ол игилик сеннге аны ючюн келип тургъанын, джамагъат. Ол себепден Аллаху Таала ала бла рахматлы, хурметли джашагъыз, дейди, аман затха, кир ишлеге кетмей эсе да, дейди. Дагъыда айтады Аллаху Таала: «وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا». Алай а, дейди, сиз, дейди, юй бийчелеригизни къоюп, орнуна башха алыргъа излесегиз, дейди, анга къоюлгъаннга къалымгъа толу къантар мюлк берген эсегиз да, алтын берген эсегиз да, къантар деп, ол алтынланы, немелени джыйылгъан, аллай уллу неме, кёп алтынны юсюнден хапар барады, сёз ючюн, былайда. Чексиз бир мюлк берген эсегиз да, дейди, анга къалымгъа, Аллаху Таала айтхан этеди, сиз андан айырылыргъа излей эсегиз, дейди, аладан берген затыгъыздан ызына джукъ алмагъыз, дейди. Сиз аны махргъа берген затыгъыз, ол тиширыуну кесини хакъыды, энчи хакъыды, андан ызына джукъну алыргъа излемегиз, дейди. Сора сиз джорукъсузлукъну эмда, джорукъсузлукъ эмда ачыкъдан ачыкъ гюнах этип, ызына джукъ къалай алырсыз, дейди Аллаху Таала. Алай этсегиз, дейди, сиз толу Аллахны джоругъун да бузуп, ачыкъ гюнах да этериксиз, дейди. Сиз ала бла сёз бегитгенсиз, дейди Аллаху Таала. Ала бла юйленнген этгенсиз, дейди. Ала бла рахатланнган этгенсиз, дейди, джууукъланнган этгенсиз, дейди, джууукълашхан этгенсиз, дейди. Сора ол затладан сора, дейди, сиз энтда да андан ызына берген затыгъызны къалай алырсыз деп, Аллаху Таала айып этеди, гюнах салады алай этгенлеге. Дагъыда быллай аятла бек кёпдюле Къуранда, ала бары да бир затны кёргюзедиле. Тюзлюк ислам динде джорукъну арамагъанны тутууду. Анга эм уллу ёс бёлюнеди. Ол кеси да джашауну хар не тюрлю болумуна да тийишеди. Тюзлюкню чегинден чыкъгъан зат не да болсун, ол харамды. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам тюзлюкге чакъыргъан хадислеринде талайын эсибизге тюшюрейик, иншаАллаху Таала. Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтады, джамагъат: «ثلاثة لا ترد دعوتهم: الصائم حتى يفطر، والإمام العدل، والمظلوم», дейди. Юч къауум адамны дууасы, тилеги къабыл болмайын къалмайды, дейди. Ораза тутуп тургъанны, дейди, аууз ачхынчыннга, дейди. Тюзлюкчю, тюзлюкге ишлеген имамны, дейди. Имам болсун, правитель болсун, не зат да болсун, тюзлюкге ишлеп тургъан башчы адамны, иншаАллаху Таала, тилегине Аллаху Таала къарагъан этеди, эм да зорлукъ джетген адамны тилегине къарагъан этеди. Биреуге зорлукъ этип, артыкълыкъ этип, хакъын кесип кетсенг, ол да: «Я Аллах, мени къарыуум джетмеди, мени болумум джетмеди, муну бла сен бир айыр ортамы, я Аллах, бу меннге бу артыкълыкъны этди», — деген сагъатда Аллаху Таала аны тилегине къарамайын къоярыкъ тюлдю, дейди. Ол себепден, джамагъат, Пайгъамбар алейхиссалам айтханды башха хадисинде: «Сиз къоркъугъуз, — дейди, — зулму, артыкълыкъ джетген адамны тилегинден, — дейди. — Ариу гяуур эсе да, — дейди, — Аллах бла аны ортасында джабыу джокъду, — дейди, — тыйгъыч джокъду, — дейди. — Аллаху Таала аны тилегине къарамайын къоярыкъ тюлдю», — дейди. Ол себепден, джамагъат, бюгюн къолумдан келеди деп этип кетип, амма тамбла, Аллах сакъласын, нек болдум мен былай деген, нек болдунг деген сагъатда ызынга къарай тебресенг, нек болгъанынгы табарыкъса. Ол себепден зулмудан кенг болургъа керекди. Ол себепден, джамагъат, биреуге хыянат этиуден сакъ болугъуз. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Эм кючлю джихад дегенди терсликни тутхан башчыгъа неда амирге тюз сёзню айтыуду», — дегенди. Эм кючлю джихадха санагъанды Файгъамбар алейхиссалам аны терсликге баргъан патчахны, тамаданы аллына барып, этген терслигин, ма бу этген затынг терсди, ма буду, былайды, былай деп, аны бетинден терслигин айтыу, андан къоркъмайын, анга эки бетлилик этмейин. Аллахны аллында, ариу ол сени хакъынга кирлик эсе, сеннге заран джетдирлик эсе да, къоркъмайын аны айталгъан дегенди, эм тюзлюк, эм джихадны башыды дегенди. Сыйлы Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам, джамагъат, сабийлеге иги, тюзлюк кёз бла къарагъанды, эм да анга да чакъыргъанды. Нуъман ибн Баширден келеди: «Меннге Абу Атия рысхы бёлген эди», — дейди. Сора Амр бин Рауах баш иесине: «Мен разы боллукъ тюйюлме, барып Файгъамбар алейхиссалату вассаламны шагъатлыкъгъа тутмасанг», — деп айтды, дейди. «Меннге берген затынга Аллахны келечисине айтып, Аллахны келечиси анга разы болгъунчунга, — дейди, — тюзлюкге санап, Ол Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа айтханды: «Мен джашыма, — дейди, — Амра бин Раухну атындан рысхы бёлгенимде, — дейди, — ол а меннге сени шагъатлыкъгъа тутмасанг боллукъ тюлдю дегенди да тохтагъанды», — деб айтды, дейди. Эй Аллахны келечиси, Файгъамбар алейхиссалату уассалам соргъанды: «Къалгъан сабийлеринге да бергенмисе ол рысхыдан анга бергенингча?» — деб. «Огъай», — дегенинде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды: «Аллахдан къоркъугъуз, сабийлеригизни арасында да тюзлюкню тутугъуз», — деб. Ол заманда къайтыб барыб, ол джашына бергенни ызына алды, дейди. Бу хадис бизни сабийлерибизни юсюнде да тюзлюкчю болургъа чакъырады, джамагъат. Аланы барын да бирча кёрюгюз, бирин да айырмагъыз деб, алай юретгенди бизге Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам, тюзлюкню анга дерчинге салгъанды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам не тукъум оноуда да тюзлюкчю болгъанды, тёречиликде болсун, башха оноуда болсун, аны юсюнден ол былай айтханды: «Сюдюле юч тюрлю боладыла», — дейди. «Сюдюле юч тюрлю боладыла, — дейди. — Бири джандетдеди, — дейди, — экиси джаханимдедиле», — деген. Ол джандетдеги аллай адамды, хакъны билиб, тюзюча сюд этген, дейди. Тюзюча орта айыргъан, билген да этиб, тюзюча айыргъан, дейди. Ол джаханимдегилени бири хакъны биле тургъанлай иш этиб, сюдню ахыр оноуун терсине этген адамды, дейди. Биле да тургъанлайына ахырын терсине буруб, къайры сюйсе ары аудургъан. Экинчиси уа хакъны билмейин, хапары да болмайын тургъанлай сюд этиб, терс-тюз сюд этгенди, дейди. Ол себебден, джамагъат, бу уллу аманатды. Билмеген затын алмазгъа керекди, билген затында уа тюзлюк этерге керекди. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам бизни тюзлюксюзлюкню кери урургъа чакъыргъанды. Терсликни. Аны юсю бла былай да айтханды: «Сизге дери болгъан умметле халек болгъандыла, — дейди. — Алагъа халеклик джетгенди, бир онглу адам урласа, — дейди, — аны джууабха тартмайын къоя эдиле, — дейди. — Бир онгсуз урласа уа, анга азаб салыныб тургъанды, — дейди. — Аны ючюннге Аллаху Тагъала алагъа халеклик келтиргенди, — дейди. — Къызым Фатима урлагъан болса да, мени джаным аны къолунда болгъан Аллах бла ант этеме, — дейди, — мен аны къолун кесдирмейин къоярыкъ тюлем, — дейди. — Гаккыны урлагъанча бир зат этсе да, — дейди, — къызым Фатима, мен Аллахны тюз шериатында буюрулгъан затны этмейин къоярыкъ тюлем», — дейди. Шериатда, билесиз, урлагъанны къолу кесиледи да. Аны айтады Аллахны келечиси: «Кесими къызым болса да, мен аны юсюнде Аллах бла ант этиб айтама, — дейди, — тюзлюгюмю кёргюзтмей къоярыкъ тюлем», — дейди. Багъалы къарнашла, тюзлюкню тутуб джашагъан адамлагъа Аллах ахыратда уллу саугъала хазырлагъанды. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам кесини хадисинде: «Къыямат кюн Гъаршны салкъынында боллукъ муслиманланы тизген сагъатда тюзлюкчю имамланы, тюзлюкчю патчахланы сагъыннганды». Абдуллах ибн Амр ибн аль-Асдан келген башха хадисде да айтханды Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам: «Хакъды, тюзлюкчюле Аллахны нюрден ишленнген минбарларындадыла», — деген, дейди. Ала оноу этген джерде, юйдегисинде, башха болумда тюзлюкню тутхан адамладыла, дейди. Хар къалайда да тюзлюкню тутхан адамлагъа нюрден минбарла боллукъдула дегенди. Файгъамбар алейхиссалам дагъыда айтханды: «Муслиманлагъа тюз сюд этилирин излеб, ахыры тюзлюк терсликни хорлагъанчыннга тохтамагъанны барлыкъ джери джандетди», — деб айтды, дейди Файгъамбар алейхиссалам. Алай болмайын, терслиги тюзлюгюн дженгенни тюшер джери да джаханимди дегенди. Багъалы джамагъат, джер юсюнде тюзлюк терсликни хорлар ючюн джюреги Аллахха байланнган хар бир муслиман алгъы бурун кесини этген ишлерине къараб хисаб этерге керекди. Кесинден башларгъа керекди тюзлюкню, башхаладан излеб турмайын. Ой, алай этди деб, башхаланы сёзюб турургъа барыбыз да тюзлюкчю къадылабыз, джамагъат. Башхаланы хаталарын, джангылышларын табаргъа. Алай а кесибизни юсюбюзде хаталаны кёрюрге, джангылышланы кёрюрге, къуру юйюбюзден чыкъмагъанлай тюзлюк эталмай тургъаныбызны кёрюрге да джетиширикди бизни, излесек кесибизни айыпларыбызны. Ол себебден башханы айыбын излеб, кесини айыбын джашыргъанны Аллаху Тагъала айыбын ачарыкъды, джамагъат. Алай а башханы айыбын джашырыб, кесини юсюнде кемчиликлерин кёп кёргенни да Аллаху Тагъала, Аллах айтса, аны даражасын кёлтюрген этерикди. Кесини джашаууна джууаплы болургъа тырмашыргъа керекди, джамагъат, адам къуру да. Къуру сёзде тюл, ишде да анга кёре кёргюзтюрге керекди. Сёзде сёлешген тынчды, алай а ишде кёргюзтген да, сёзде да, ишде да бир болса, ма ол керти муъминди, керти ышаннгылы адамды, Аллахны аллында да сыйлыды, иншаАллаху Тагъала. Алай демекли, кесини юйдегисине, тёгерегинде адамлагъа тюзлюкню танытыргъа, къыямат кюн хар кимни ишлери тюзлюкню базманына салынлыгъын унутмазгъа керекди. Аллаху Тагъаланы аллында мискъала зарра чакълы бир зат да тас болмазлыгъын, Аллах тюзюча сюд этерин унутмазгъа керекди. Мискъала заррача деген гитче букъучукъ тенгли бир зат да. Сёз ючюннге, кёзге кёрюнмей туруп, былай кюн тийген сагъатда затда былай учхан букъучукъла барды да, Аллаху Тагъала аны да эсгерип айтады Къуран Кариминде, ким аллай бир ашхылыкъ этсе да, аны табарыкъды, аны кёрлюкдю, ким аллай бир терслик, аманлыкъ этсе да, аны кёрлюкдю, аны табарыкъды деп. Ол себепден, джамагъат, Аллах кеси насып этсин бизни барыбызгъа да хакъны хакъ кёрюп, хакъда бегигенлеге Аллах насып этсин. Ётюрюкню, джалгъанны кёрюп, танып, андан джанлай билгенледен да Аллаху Тагъала кеси насып этсин. Сынам дунияда айып алмайын, Аллахны разылыгъын табып кетерге Аллах барыбызгъа да кеси насып этсин. Аллаху Тагъаланы келечиси бизге буюргъан затны унутмайын, бир-бирибизге билек болуп, бир-бирибизни сюйюп, Аллахны сюйюмюне джетерге Аллаху Тагъала барыбызгъа да насып этсин. التوبة الندم من الذنب كما لا ذنب له. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.